El nuevo Wegner's gigante cuchillo de Swiss tiene más que 87 instrumentos que se pueden usar para más de 125 cosas. Aquí hay eso es el nuevo. Todas las cosas que puedes pensar que pueden poner en un cuchillo, esto lo tiene. Es más que 4 veces más ancho que el cuchillo regular. Tiene cuchillos, cosas para ver tu auto, accesorios para jugar golf, todo. Tiene todo. Este 3 cuesta $100,000 y creo que es una buena idea agarrar si te gusta acampar y hacer cosas afuera. Aquí hay un Swiss Army Knife, un cuchillo Swiss chiquitito, que es muy chiquito. Tiene algo para tus uñas, un cuchillo, pero no tiene, puede cerrarse, así que es muy fácil cortarte el dedo, que yo he hecho. Tiene tijeras y la última cosa que tiene es para tus dientes. Gracias.